Кускай, которая телебашня, вот он мантанала кимбагала холбаттор болуга. Дорогаларын эхиги сахасыра информационна бери. Ага саңарча астата хардын көрөгө студия Алексей Семенов билебин маңна кылгасык сүрүнсонтан. Сахасыра гер коронавирус тау жонасана жүбек китүнчө үсүстөн таңста. Таттылынча чымагар икки вербере буулан сылгыбайда жоңго хорумнита хараллар. Артикал устарыгар бёгы сахамыйга анал техникалары агылдылар. Артикал учутала ден тосқол етінен, әдер учуталарға икі қайсқаннан өйбіл оңғылуға. Бүгін бастың декерген кейл ақтыра білінілер. Сақа сергер коронавирус табы жонақсаны жүлбек кетенше үс-үстен тағысыда. Республика тағы соғылыста бүгінгі брифингер егінер біттерінен аңардас аспыт сука ұстата 200-ке үйірігі сұтылуына. Мантан тауған сәттеті жағыз кәйгі. Сука ұстата республика лабораторларығар үс-үс аңардығынша кәрінге чинчи оңғылуына соғылыста көрдіретінен сақа сергер пандемия сағалынығыттан үс-үс жүлбек кекабиттан тұйна бұстыбыт. Онтон усалдан улугаркенники и кинедели тумигунен гарынан табыта белетенер. Обсая хоруна хамсыга туруоттан алсу сюльбе тоғыскихи илдивит боллағына хэттэю сюльбе биркихи утюэрен улелии хамсы сылдалар. Усалдан улугар хоруна хамсыга сағланы аттан обсая ағасу сюльбе тоғыскихи илдивит боллар. Мандан сэттэю сюльбе биркихи утюэрен улелии хамсы сылдалар. Белинге тургунан сюй сағас кихи контролга турар. Олы хигар ауху нюш кихи симптомнағы рэхтар болалар. Ковидна деленияға алта орта тургтағы рэх МТНС-тар. Мандайха коронавирусная инфекция нылтары улаға дробе қарастабылы министерство бәтіндіңі ғарахан тургтағы рэхаға кетир, маныр, монитор, кислородный концентратор, даронна, ИВЛ аппарат келбіде. Коронавирусная инфекция нылтары МТН-ге олары илар кейлі тұратшылар. Ол күрдік бігівліген версия 9 кенінен МТ-бет. Қолыбыра 205-ін кейі үліхіппет бұ МТ-ге уверенен тематическое совершенствование барықтағы бит болдағына білген 204 специалист уверенен документара бар болды. Кеннеке кенен телеға ғыры намтағына білетінер. Маныға ғыры саңа сағланығаттан әмтәхінге олыған болғамта ұрылан участықтағы бірастыр фельдшердер күстіға құлені ұйыталылар. Әмінен қатшылыға неделі ақсын бір берке ұйыталылар. Ол түмігінен екі неделі ұстата әмтенер әм аптекаларға, балығаларға бары білілер. Тоқ бар тұтығылар, еддінер, мерелер күн айы болан құдық ұйытылы тұралар, торговой точкалары бір беркелер, ұлыған мероприятиялар болуылыра, 15 кейттен ұрдық кейлі тәрәхінер инбарта тоқтатылан тұралар. Бағық 900 чығылаттан, уапсай тұрғыттан көрін нәйдектерге спортивна залар ағылы ұттыра, осқолалар болу бары өлетенге өлелі олар олар. Олыңыға құлын тұтай саңатығар тұбу оны инфекционна ғырылар көрдірілері үрдіген сөбінен вакцинация өлеті күйіске ғытылар. Күйін 12 тұңчатан тақса кейі тұму ұтары бұғыны ұлбыт болағына, кәнігі тұңча сүйшіға кейі әбей ұлла. Бұл ағал 15-тіріктен ағам састақ жоңға жәйінен итен нәтірліктілерінен сылдан 9 біргейді тұму ұтары бұғыны оңыраллар. Құрғы Шапилова, Владимир Капырын, Петр Аргынов, Сақа телевиденінде Усалдан. Таттылуын чечимаған икки бері булан сылгы байдал жоңға хорумнину тағараллар. Онын ажырғалары бұл тағар бергейді тәрелінне. Жанны бұрмистер басалгер. Бүрелер бөйелік чугығынан сылжан сылғылары бәретейлер үйірдері ұхалылар, білерінен ажырғалар үз сылғыны таппыттар. Кадравай бұлчуд Гаврил Малышев бөйелік чугығыттан икки бүріні ұлбыт. Бұл бігін әлек күт, опытта бұлчуда Малышев Гаврил Иворович бұлтау бөрелері. Бұл ол деревіне әттен анлыттан 5 километр дәйті арғылақтан бөрі ғотын тұттарда, оны бұл қастақтен, мантан, тәбалтыра күсті, кептен, әттегі бөріні қапқаныр тұттарда. Отон Степан Охотин бүкіндерге сөбір обургу бөріні бұлтата. Онша қапқаныттан арқа қажымаға итілібікке қаптар бұд. Мені 5 километр дәйті болды. Тәуі деревіне тағы болды. Ата кейі үлінен үшінген түйек күлді. Ата қамна тұтасалдар білді. Оның чечімақ жағалтыта бұлчуттар біргәдәлергер нейлік үбіттен техникаға ұматы көлілен көрергі бұхар бұд. Манетенге сылғылақ жон қарчы құмыен бұлчуттар орыс көттарын ұйыналарығар көме өңіруқтыра. Жанна Бұрмистрова, Таатта. Қотуына артикл ұстарғыр күтана коммунальны тобоғы тейіргіғанан қазда саңа техника кәлі. Бүгін өрілі бүлгімайгіға анал техника күлістерін тұттардылар. Сегілі кәлдер материалға.
Тахасиригер кытана коммунальны тобогу харайырга тухулан мытса куон олоққа кейден үлелебіте 2 сыл керіне боллам. Бу кемехигер туханнақса куон көжістәқті күлелерін тухугар үгіс үле барда. Олды боллар ухуқ қатуына артикал устыргар сөптеқ техника барудаване соғынан жахал толута атақтанара. Бу кечигирен турар бөгөт ага улаксабы саңа техникалар сотору кеминен ухук коту уона артикал устаргар кытаанак коммунальна бөгөт ээрге көмөгө тиектерем. Маннык бертеха техника келбититтен бастатан туран мейстетигер үлелир жон үрелилер. Аспычылларга техникабы тийбет болонун спец машинабы сок болон улаханкага калыр көшүппүт. Билим болоттун бу ага машиналар келендер же үлелекпит. Бун эмне арендага болон арендага жыбыттыра эмнегенен Оруското да лоханон на илинен теи барта бу спецмасты барата. Саңа техникалар ГАЗ, КАМАЗ, Урал маркалақтар. Мөлтоқ сулар истәк сірге сылжарға ананан оңғылы бұттар. Онын 13 артикал ұғығар бөқ сыз экология бапыр оғатып сарғар төхі күз болуқтара. Бұлан бұғытнан опсай бейін бір техника келектәғіттен сүрбе берін ағалылар. Сорғатын келер сыл саңата күйтелілер. Маннан нан республика бюджетіттен опсай 300 сүрбе мәлуенттен тақсы сол кобай көрілінне. Бүк әлбі техникалардан бұллағына сороға артистика райондарға бараллар. Сорақтыра жакузка коракка көме бұхытнан техника тейбетін үшеттан манны қалықты ақтар. Анығызки кәлелері өші мусора ғостар кәлектері. Бұ манның үддік проходимасты ақ техникаға. Санатар болаққа бөгі сүйі қарайыр тұғыттан республика лұстарын қазда зонағар арбыттыра. Республика тәғі олырыр G-WOT коммуналіне қағайсы бәтірілтеті 13 артикал ұғығар ананан үләне қамнағы бұланнақты ғытар. Иван Яковлев, Дмитрий Тимыров, Ильяс Рәмятников, Саха телевидениетті, Джокускай. Мен қаңалысы лұғыналары абәстіғы бөлігер Саха республикатың правительствотың бәрісі дәтелін бастығы сол бияшы Алексей Колодезников арабуғашы сүрігітінен тақсан үләләті. Сүрігі сүрігін бапырға жоқ ұсқай алары абәстіғы қайысқатынан өліңі рөхі туыру паромны перпараваларға, екітінші хүлбе-хүлбе тесіларға тұпсары үләлерін тұрымнатылар. Бәдір әчіктер паром тәнтерілтелерін бәрісті бетелері күттен бейділен, бағасыналарын білдерін туғы үләнің ұтарға бұғарсылар, маны кәкке кәлер сылтан бір опсай бұланың ұлдан айынеттарға бары ұсловияны тәрейге, солы үйі тұпсарыға үлі барыра бұланынар. Причал благоустройствотен схематен кордуют, ким ханна турары, хас хатчина даны, тух накопитель турарга, он шлагбаум, камера, он электронное табло турарга, он на буманна у них там. Варан бу мәңханлас ұлуға жалтата қанық ролын онына қайдақ бұ үліға керерін көрдік барсы бұтпы. Дұрубияларынан қаншақта 34 кейі бұйылғы сылға олары ұсыловиета білдет ұлысты. Кенлер істерігер имбелит ола ғылылар әме бағылар. Дұрубиетінен қаншақта жон 2 миллион әтті үш үлбе бесті дегіншалақ үй өй бүлге тіксен хорықтор жей атыласылар онына тұптардылар. Манның күлі қаншысы ола женнен қаншы еген сударсыны тосқол етінен барды. Ол онына қағынаттан 93 миллион сылқыбай орыскоттанна білетер болаққа президент Владимир Путин 2-тенші 5 сылғы дері очарқы тұрбы дұрубиетінен қаншақта онына имбелит ола ғылылар 5 сыл үйінен желілгі хордықтабды. Ол қайдақ доларын федеральны правительство ақсыны сүлбебесігін ағарбаққа бұғарықтақ. Мантағынан Путин 2-тенші үлбе 1 сыл құлын тұтар отытығардылы, нәхіліне көмеған адияр арыңатын женнен қатшығы көжістіға солы табыларға жағайбыда. Бастығы дағыны 2 стағыны үйісті категориягын бір бары қапсалар, үлбетер үмбелейді ола ғығылар қапсалар. Ол ұнына бәрілілер социалыны выплата бүгінгіңе 2 миллион әтті үші бөбесті үйінші болан тұрар. Ол қатшы кенлерге боланы именно жи атлағылар, үлбетер тұтталар ғыр бәрілілер. 2 түйінші 5 сылақылы очарқы тұрбұтчан нұр спектері ұташын айса ғынар. Оныттың бейіға на 1 января 2020 года осы 507 кейі тұрар болағына бейі 34-дің ұжа қатшы дігіт. Онты құрықтыра болағына бәрілері қатшы мұт, қаябыт болақтырны, жи атласпы болақтырны, әмес бейсіктен тақан берікті ақтар. Тұсқоты ұлыстарға үшіғытал тейбәді кістел болбатақ, ордық әдер педагогтар баралларын үйірі қаталар. Еті ғын бұ үйірақ жылыттан артик үшіғытала ден тосқол етінен әдер үшіғыталарға 2 қайысқаннан өйбіл оңғылуға. Бұтығынан сегілі Екатерина Амосова кәпсер. Екіс жеп
бер түмүктенере чыгыган орто калма оскулатыгар үйрөккө билиге жылуу кытаатар. Манда 530 согом күндөтө элбеги эбинер. Котусир оскулатыгар ката предмет аксын учуутал бар. Огынан баран бүтүн улуулакка ити крата суокка алган. Физика, биология, нуча, англия тылларын учталлара тийбеттер. Ол төрөтүн оскула директоре маннык баарар. Үйрөгүн саңа бүтөр бүт эдер жан. Тесерегер, коту үлелі барырыгар, бастатан тұрын олар орде ұсылубиятын ұйталағар. Иккенен әдер ұчытал қамнахын тоғылағар. Ол әрі үйреға саңа бітер бет әдер педагогтар қамнастыра білі намығақ. Дуана суақ қамнастан, суол ес ұрағыттан, аян сынаты ғарханыттан шағаян. Эдер педагог Коты Серге үлелер бағата, санаата, уастан қалар. Этентен сеттерін бұйырақ жылыттан артика ұштала ден барыл олыққа кейрен әрер. Сүрін сұруғам, тұз Коты Серге үйерағы тарғатар әдер үлеттері өйірге тұғыланар. Олхин кинилер онны тиер билеттері төленуеғам, ыдағы қамнастарын ақылатын саға төлебір берілеғам. Бу көме үвәхәчеде артиканы кытты үлелер артика министерстведен хударсыны программатыгар республика бюджеттен 4 миллион көрілген тұрар. Беге бу үвәхәчені бу финансовай сыл бүтердері үлелегіддер учталарға эти категорияға хөпті бәр жүнгі адрестан қаяндағыны тексерер үлені күске ұтықтақ бүттен беге дүйбіт онына чөпчу бидилен бұныш артика ұлыстарын кытты министерстве түттін. Артика ұшталы барылға 35-тергер дері саастақ үрді ғуанна ортанал үйерақ тәлітелерін күн үскі салатын бүтер-біттер күтталар. Келлер тұз қоту үс сылтын итағай суық үлелекті әқтер. Альбина Никитина бүкіңгіттен әжіген оғылырын күтай тылығыр ұхуер. Бәйте анабыр ұлуғын сасқылағыттан түрітті әқ, үле италаған манны кәлбетін түрүт кемсіммет. Мен бәстен 90 класскалы үйретебін оғылыры бұл сылға саңа асқолаға инженерный классын әрбіттіра. Ол оғылырға үйретебін интерегірген үйренелдер. Коты сер оғылырын білеге сердер әдер ұйатшы артика ұшытала барылға қабылдыған сөп. Білінгеті тоғыған ағыз ұшыталға бір біремелі көмі ананыра білінем. Үйрек министерствата документары салғы ұқымыр. Дағытан әттеққа әдер ұшыталларға аналлақ тосқол 2017 сылға дейері барам. Ол үбілейін күрімшігінен тоқтауа бұтын бұйылғыттан сөргіттен артика осқоларығар әдер педагог әлбейрігер түйерегі түйерегтеяқ. Екатерина Лосова, Иван Яковлев, Мария Аполлонова, орта қалыма әжіген Чекускай. Сарсын дойдуга төрт сокон олохта мүмкүнүн белети бит. Аксын 12 күн вертенче 993 сыллаакка дойду конституцията ылынылыбыда. Онтон ыла аксын 12 күн сударстына брагнигинен билдирилибиде. Беле датаны көрсө Илдар Хановна правительство жалтатын салаачта Афанасий Владимиров кыттыылах өрүлө быйгамайдыга көрсөй болду. Онтон көрсөй видеосу бэхнен ытылына кыттын ылбыттар. Хүрбәтті сыл анарат түгір ылынылыбы төрт соқонға ұлары тұғылары келдері дойды сайды түгір нәлейіне күн нәу ұлғыр сүлді ұрылаған ғаналатылар. Икітінші хүрбәт сыл бастың декергені республикатаға конкурс қайлақтарын бұғардылар. Нағырадылағыны дистанционный форматынан ұйттылар. Ол күрдік үлі оны социальны сайды министері Елена Волкова онлайн әрхемінен қайлақтары ғардылады. Бұл конкурс Илдарханы яғынан 5 номинацияға арарылан ұтылылар. Түріт үгіхе қарыстағын түгі серін жекергені, әлбе олағы жекерген әдәрелілер онына көз ұлықтағы жекерген. Бұл сылғы 32 ұлыстан 16 жекерген күттінілі қайлақтарға 300-тегінші сумалағы сертификат тұттардылар. Салғы бүтінер сетағы Семьягода конкурсқа күттіқтарынша. Дойду президенті көтөкпөт бачыгынын беге республика өтігір әмейманның көктөктік бейін әйленелер бүт активіне ғылар бүт күттанлар маның бәйлерін көрдетіктеріне кенері премьерің осыдан атын ғылдар әме ордық тардыналарден беге біле бүт. Оның болдағыны беге бұ күйіл ақтар бүтін әліна тәриәтшілер бүтін министерсі атыттан әғарділек бүтін бағара бүт. Семья хранитель традиции деньги. Бастыгы местене онна 300-тегін жылақ сертификатынан бұл бағылық біреген ұлдылар Чурапчеттан Ануфриевтар декергеттері. Онтон ты сирин ұлы деньги номинацияға Илюхиндерден Горнайтан ұлдар болдылар.
эдер илларга горохтарген томпо улугуттан иллар бастаги местен иллар элбегогла илларга күрөхтөргер Егоровтар жекергеттере нюрболугуттан онна кочевой семьяга поповтарген анабурулугуттан иллар болдулар онна бу үрүлөх мамеңге келинлер бу сертификаты туттулар. Жокускага бүгүннерге Ленин проспектер канализация коллекторын өрмөнүлөр. Солор тотугар Люгариян үлөбара турарын элбах соппар онна жон белети көрбүт болуктак. Бу тарахан вада канал кин корка капитальны өрмөнүгитер маңнайгы хамыта. Бары үлө сака асы сырстырытымта сүз сылын көрсө кетен чүйтбекке сылгатымктан якта. Сантар болуга Жокускага опсая эки коллектор бар. Олордон бирдери Ленин проспектинан 1 метр дирингә опса 1 километр 700 метр уһна. Каландыр шили улсаттан сагаланнан баран Хабаров атынан улсат тиен түмктенер. Ол иһинен канализация турбата барар, өрмөнле тәкһинге кемгә коллекторга усалыган кибет бу бүген кенә үтүлләр. Бу көннәргә саңардылар, бастыгы номердә коллектор 96 тонна сыллах туту, капитан әйдек хүбе 5 сыллан ра түгәр өрмөнлемидә. Онын коллекторы һигәр бар, Колледжестер бүгүнгө түлөтө быйыл кыңаттан 2-нче хүрбе кесилге дере үтүлдүга. Үлебит бремете кырымчык, онун билигинги бремега 9 бияха подрядная организация кытта сылжар. Үлебит СМКУ главстрой согласованитын барбыта, онун үле барта бу проспект Ленина хүрбе кесилге бүтөктө. Тына музыка игетигер огону ухую Степан Кузьмич Макаров атынан Чоропчы гимназитигер Курухок бүгітінан үлелебіті қағыздысыла. Оғылар жарғы қайдаға ағыларын Анна Семенова білісті. Бетин идетин толору бахлабыт, огаймак кутун туппут, осколы эби уэрэхтэхнин педагога Георгий Барашков салтатынан тыннақ доғылға музыка керей гетгер сүгірер гимназия уэрэнэтчелері сөбілян туран жарықтан аллар. 11 класс уэрэнэтчеді Алина Никифорова кыз оғығы сәдәк көріңі ударынай инструментнары талбыт. Тын уже тоқ позициялар парта зайынты әйтелеріні бәбін дауны барбаңы тардарада, олен барбаңы олар бұтыру. На менеджерте на сыновына то стресс снимает дирдиха, то хотел ты. Оғылыр Улускада республикада ғытылар арас конкурстарға, фестивальдарға көхтөхтік сетихләхті күтталлар. Бейм онна улағана Виакру жоғыр ақсыз кластын жавыт. Арағана конкурстарға күтіп бұд әлбәқ. Тоқа республиканская конкурстарға күтіп бұд. Тоқ давын дұрхан түлгеті деу күртігісі. Ой дорана, полярная звезда, бриллиантовые нотки күтіп бұд. Онна дөсі әлбәқ. Онна арана онлайн конкурсларга кеттим. Сетилер бир болгона добун дурхан түлүктөр болгона тох дебютная группа деп көрдүм нерсенде ылбыппыт. Тохха бриллиантовые нотки болгона лауреат первой степени, второй степени лоративит. Билден турар бу курдук арас инструменттерге бары бир тынынан чөп тибеген оңнягын чептеки болбатах. Онун оголор сетилере элбек сыраны жарыгы эреер. Томаны куружугунан үлөпбит. 10 жыл болла. Оголор келен 10 жылдар, битерен баран егерлер. Бу примерно 2 бубус болар әдер. Бұл битерен баралдар. Матаханан өсе 10 үреме арий кыралар балар. Репертуар бұтын мұлдағына чүріпчілуғын мелодистерін. Гимназия үйренетчілері төхеді үйерақ науқа кетер сүрінден сыл сорып тұруаран, онны сүрін біремелерін үппіттарын дайын, сөбілер құрухықтарғар мұстан дұғалын сыңнана өттен үйерек әпсілдер. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақат Едивиденете, Чүріпчі. Бүйіңіз оның мұт етеннек, жәген сылдың көрсіқі дере.